Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyanoolu, m be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋo la. Aniŋ ali baadiŋ loŋ, nte le muruta naŋ kotenke, Hamza Bayo from Gambia, ɲaameŋ na soto koy, m bota wo le to. Ok, n lafita muŋ diyaamu la, wo loŋ ɲiŋ video ka muŋ fo teŋ, moolu ye n call, muŋ ye a loŋ ko a ye wo le explain n ye, comme a scene keta ɲaamiŋ teŋ exactly, Pape Diouf be wo denkili siifaa le laa kaŋ. So, m be ɲiŋ lamoyi domandiŋ rek, because a kummaa baata puru n na misikoo play. So, moolu ka moolu la futuwolu baŋ. Yow la bëgg. Wax nañ xol bi yaa ci ne. Moo to moo a ka muŋ fo. Niŋ i ye kuwo miira, i ka a miira le, i buka a bulandi noo. Moo fuloo le ye ɲoo je, i ye ɲoo kanu, i lafita ɲoo la ka futuu ɲoo ye. Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, a maŋ ke feeyaa ti. I ka a fahaamu le. Bari moolu ka soto, munnu ye a loŋ i ka taa i la wuluulaalu yaa, ka a fo ɲiŋ doo la wuluulaa, ɲiŋ doo dindiŋ faamaa ye ko, itelu be soŋ na i diŋo ɲiŋ ɲini. Ali na bo wandi futuwolu teema, na bo moolu niŋ i diŋolu la private kuwolu teema. Aduŋ ite muŋ ka taa wo paa bii yaa, i ka a fo a ye ko, bo baamaayaa, waranta cepe faamaayaa, i ka a fo a ye ko, itelu be soŋ na i diŋo ɲiŋ ɲini. Aduŋ ite paa bii ɲiŋ, niŋ a tara wo kewo naata itelu diŋo ɲini nuŋ, i be a dii la a la a ye a futuu. So saayiŋ n ka n daa duŋ wandi futuwolu to muŋ ne la, fo n ka a tinna ko moo fuloolu muŋ lafita futuu la ɲoo ye n ka a tiɲaa? Because i ye kayiroo muŋ ɲani, i maŋ wo ɲani ɲiŋ doo, because wo le ye a tinna i ye a je a diŋo be futuu kaŋ, i lafita ka a tiɲaa. Daliila te a la. Dindiŋ fuloolu bee musulime, i bee lafita ɲoo la. Saayiŋ ite la muŋ haaji le bi jee ka taa ɲiŋ doo yaa ka a fo a ye ko, itelu be soŋ na i diŋo ye ɲiŋ futuu? Because of i maŋ lafi a diŋ musoo ye bula kayiroo kono, i maŋ kayiroo ɲani a ye, wo le ye a tinna i be wo fo kaŋ. Wo doolu maŋ jari, ali na wo doolu bula. So, ɲiŋ moo fuloo le ɲoo je, i lafita ka ɲoo futuu. Moolu ka bo kara le ka taa ɲiŋ doo la family ye ka a fo i ye ko, haa, ali kana soŋ ali diŋo ɲiŋ futuu. Aduŋ niŋ itelu diŋo ne, i be a futuu la le. Na bo moolu teema, moo fuloolu munnu ye ɲoo je, i ye ɲoo kanu, neema maakoyi noo i ye futuu, kana ke moo ti muŋ be ke la i teemoo tiɲaalaa ti. Because Ala ye moo fuloolu munnu dadaa, niŋ ite ko i be wolu bondi la ɲoo bala, i be i faŋ ne toora la. So ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta na wolu siifaalu bayi na society kono, niŋ moo muŋ ye a ke, i ye a maarii malundi, i be a je la ko de moo doolu te i sumaŋ na la. Because niŋ i ye a jiibee a bala fo a warata baake le. Ite ye moo fuloolu je munnu ye a loŋ i be futuu kuwo to. Bari moolu ka soto, munnu ka taa ɲiŋ doo la alifaalu yaa, i ka a fo a ye ko, itelu be soŋ na i diŋo niŋ ɲiŋ ye futuu. I ka siiɲoo doolu faŋ je i buka lafi a la. Moo ye moo je a ko a lafita a la, a naata a la alifaalu ye a fo i ye. Alifaalu sonta, doolu faŋ ka taa, alifaalu doolu ka soŋ, bari moolu le ka i baŋ i ye. Ali kana soŋ ɲiŋ. Wo maarii be wo loŋ na daa wo daa, a tara it's too late. I ye a la haajoo tiɲaa, i ye a diŋo la haajoo tiɲaa. I maŋ i futundi ɲoo ye. Because of the jealousy. Wolu mu kuulu le ti munnu ye a loŋ ko ɲanta ka wo doolu bondi na society kono. Wo doolu maŋ beteyaa, wo doolu mu kuu jawoo baalu le ti. Moo niŋ i be kuwo ke la, kuu kendoo ke wo ti, ke moolu teemoo copilaa ti. Bari kana wandi family je muŋ ye a loŋ kayiroo lafita naa la duŋ na jee, i ye a tiɲaa, niŋ i maŋ i maakoyi noo a ye naa jee, bari kana ke moo ti muŋ be a bondi la jee. Ɲanta wo siifaalu bula la na society kono. Na ɲoo kanu, a kana ke daa diyaamoo ti. I ye muŋ ɲani i la family doo, wo ɲani family doo ye. I ye muŋ kanu faŋ ye, wo kanu family doo ye. Ɲiŋ ɲoo kele bambaloo nafaa te wo la. Ɲiŋ duniyaa banta le, i ye moo wo moo la haajoo tiɲaa jaŋ, niŋ i futata Ala ma, i be i dantee la le. Diyaakuyaa. Bari Ala maŋ naa jaŋ ka naa ka ɲoo tiɲaa, ka ɲoo dookuu, ka ɲoo la haajoo tiɲaa, waranta ka duŋ ɲoo la kuu, ɲoo la kayira kuwolu teema. No, Ala maŋ hadamadiŋolu naati wo la duniyaa, Ala ye n naati le n na a batu. Bari a maŋ naati ɲoo tiɲaa la. Moo doolu bi jee, wolu la duniyaa baloo bee ke moo tiɲaa le ti. Moo doolu bi jee, wolu la duniyaa baloo ke le, i buka lafi ka moo je kayiroo kono. Ala ye moo muŋ bula kayiroo kono, i te se wo bondi noo jee. Haa? Yaa, moolu ɲanta dankeneyaa la le. I ka moo je koleyaa kono le, i lafi ka a bondi jee, i buka a bondi noo jee. Because Ala le wo daa i ye. Bari i ye moo je kayiroo kono, i ye a koo fanaŋ kaŋ, i lafi ka a bondi wo to. I te a bondi noo la jee, Ala le wo fanaŋ daa i ye. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, janniŋ i ka naa duniyaa kono, i la kitaaboo be laariŋ a banta, ite ɲanta duŋ na kayiroo kaŋ ne kono. I be duŋ na wo kono, i ɲanta duŋ na mantooroo wo mantooroo kono. I be duŋ na wo kono. Bari na ɲoo kele bambaloo, aniŋ na ɲoo haasidiyaa bambaloo, a bee mu dankeneyaa baliyaa ti. Mandinkoolu ko mansa ko siloo hani a be bo la kunteemoo to, a ka bo jee le. Saayiŋ wo niŋ Ala duŋ? Na mansa ko siloo ye bo kunteemoo to, wo ye bo. Saayiŋ aniŋ Ala muŋ ye a loŋ ko wo le ye ntelu daa, niŋ wo ko wo be muŋ ke la, woto moo le be wo noo la. Ala kulli haali moo te kuu noo la. Hey, i faŋ de hande, n ŋa a fo n na video doo to, niŋ i baadiŋo je kayiroo kono, waraŋ i ye a je kayiroo kana kaŋ. A maakoyi kayiroo ɲee futa a ma, naŋ kayiroo futata a ma. I fanaŋ minnu a tinoo soto la wo kayiroo kono, wolu fisiyaata i tara a maarii kele la. Ite maŋ a soto, ate maŋ a soto. Bari a diyaamoo siyaata de. Moolu ka ɲoo kele daliila teŋ. A balafaa warata baake le. Aduŋ, n ka n faŋ kumandi. N ka n faŋ kumandi misilimoolu le la, aduŋ misilimeyaa duŋ moo fo. Misilimeyaa ko niŋ i ye i baadiŋo je kayiroo kono, i ye a maakoyi kayiroo ɲiŋ ma. Niŋ i ye a je problemoo kono, i ye a bondi problemoo kono. Because hani Islaamoo fo a fo la ko niŋ i ye i baadiŋo tara a be problemoo kono, i ɲanta ka a faasaa le. Niŋ moolu boyita a kaŋ, i ɲanta ka a faasaa le. Niŋ a boyita moolu kaŋ, i ɲanta ka a faasaa le. Wo ɲanta ke la muŋ ne kono, bee ɲanta ke la tiliŋo niŋ tooɲaa le kaŋ. Because ɲiŋ doolu mu tilimbaliyaa ti, moo muŋ maŋ tiliŋ, wo le ka moo kele a ye kayira feŋo je muŋ bulu, muŋ ye a loŋ Ala ye a dii muŋ na. Tilimbaliyaa le wo ti. Niŋ i tilinta, ite te wo maarii kele la, aduŋ i te a maarii dookuu la. Because i be tiliŋ na le, i be tooɲaa je la. Wo le ye a tinna ko hani i baadiŋo niŋ a tara a be problemoo kono, a maakoyi. Hani a tara i boyita a kaŋ ne, i ye a maakoyi. Niŋ i boyita a kaŋ, i be loo la a ye ne, i ye a maakoyi, i ye a tanka niŋ jawoo la. Bari niŋ a boyita, i be a maakoyi la ɲaadii, i be loo la, i ye tooɲaa fo a ye, i ye a fo a ye, i ye muŋ ke de, i maŋ a ke kuŋ, kana a ke koteŋ. Siniŋ somaa te a ke la koteŋ. I ka a fahaamu de. So wo le ye a tinna fo n se ɲoo fo a ɲaa tooɲaa kaŋ, faniyaa kaŋ. Niŋ i ye kayiroo je a minaa i ka i baadiŋo kaŋ, muŋ ye a loŋ ko kayiroo loŋ, kana duwaa naati a ma, tooɲaa faasaa, i ye a maakoyi a kaŋ. Niŋ i ye kuu je muŋ ye a loŋ a minaa kaŋ, muŋ ye a loŋ a maŋ ke tiliŋo ti, a faasaa, i ye a fo a ye. Wo le fisiyaata, niŋ i ye kayiroo je a minaa ka a kaŋ, i ye a kele kayiroo, i ye kayiroo ɲiŋ koŋ a ye. I ka a fo a ye ko kana i diŋo dii ɲiŋ na a ye futuu. Aduŋ wolu le be lafiriŋ ɲoo la, alifaalu doolu ka soŋ ne, alifaalu foloo dulaa doolu faŋ se balaŋ, i ye naa soŋ. Bari moolu munnu ka naa i ka kumoolu naati i tuloo kono, itelu be soŋ na ɲiŋ ye, i diŋ kaari niŋ ɲiŋ ye futuu. Itelu be soŋ na ite diŋ kaari niŋ ɲiŋ ye futuu. A tara duŋ, niŋ a tara itelu faŋolu wuluu diŋolu loŋ, i te wo kayiroo ɲiŋ koŋ na a ye. Ali na tilimbaliyaalu bula. Because moo kuu kuruŋ wo kuu kuruŋ ke la, i ka ne i be muŋ ke kaŋ a maŋ beteyaa. I be moo wo moo la haajoo tiɲaa kaŋ, ite faŋ ka ne ɲiŋ be muŋ ke kaŋ a maŋ beteyaa. Daliila teŋ. So why m be wo siifaalu ke la? Nte buka wolu le understand. So fo moolu se diyaamu, moolu te i deyi noo la, because diyaamu kuwolu le be keeriŋ. I ɲaa be a la kene baa to. N ko i ko kuwo niŋ a be ke kaŋ, niŋ i maŋ a baŋ noo, niŋ i maŋ kuwo ɲiŋ kele noo i daa la, a ke la i la feeroo la, waraŋ i ye a kele i la hakkiloo la, waraŋ i ye a kele i daa la. So ɲiŋ doolu mu kuu le ti muŋ ye a loŋ m be wolu kele la n daa la, because n naa ne nte ɲoŋ jamaa le fanaŋ ka ɲiŋ kuu siifaalu kacaa, kabiriŋ YouTube la, TikTok, Facebook. But still, m be a kele la fo n ŋa a je ko m be lafiriŋ muŋ na, wo ye ke n na moolu teema, n na kayiroolu soto n na society kono. Gambia dooyaa baata le, n ka a fo ali ye ne always, Gambia taamalaalu i ka wolu le faŋ je, niŋ i benta dulaa to, waraŋ Gambia bankoo faŋo kaŋ jee. Niŋ ali be kacaa la rek, niŋ ite maŋ moo loŋ, ite be doo fo la nte ye, n maŋ moo loŋ, nte be doo fo la ite ye, ite be wo loŋ na, waraŋ nte se moo loŋ muŋ ye ite loŋ. So a be wo le ɲaama. Bankoo ɲiŋ dooyaata baake le, ali naa ke Ala niŋ kiilaa, n na ɲoo kanu kiilaa kaŋ, Ala niŋ kiilaa kaŋ, n na ɲoo keloolu bula, n na ɲoo bayindoolu bula. I ka i la friendoo je le fo a ye futuu, i maŋ lafi wo la. I ye i la friendoo je a ye futuu moo faŋo ye faŋ, wo maŋ diyaa i ye, i la heart ye burn. Moolu ka i la friendoo la futuwo tiɲaa. I ka moolu je Italy jaŋ fanaŋ, moolu fanaŋ ka soto, moolu ye a loŋ faŋ, faŋ, faŋ. I niŋ musoo ka diyaamu jaŋ, muŋ ye a loŋ i lafita ka a futuu la le. I ye a la nomba dii a la. Ite niŋ wo musoo ɲiŋ ka diyaamu, i niŋ a ka diyaamu, i niŋ a ka diyaamu. I la friendoo, i laata muŋ na, i ye wo musoo ɲiŋ na nomba dii a faŋo la. Wolu faŋo ka naa muru ko wo musoo case koteŋ. Wolu bee ka soto. Aduŋ i la friendoo le, i ye i la musoo la nomba dii a la le. Ite ka niŋ i lafita ka futuu. Because it's the same case. M be futuu kuwolu to, wo le ye a tinna n na ɲiŋ topic o fanaŋ na, because n na boo doolu fanaŋ ye n call naŋ from Napoli. The same thing. A ko a la friendoo muŋ ye a loŋ a niŋ wolu be ɲoo kaŋ Barcelona. Ate lafita musoo muŋ futuu la Gambia, a wo la, a niŋ boo ɲiŋ ye ɲoo le, i taata fo dalita fo a keta baadiŋyaa ti i teema. A naata a la wo futuu musoo, a lafita muŋ ɲiniŋ na, a maŋ a ɲiniŋ foloo, bari a lafita ka wo le ɲiniŋ. A naata wo le nomba taa a dii wo boo la, a ko a ye ɲiŋ n lafita ka ɲiŋ musoo ɲiniŋ, i fanaŋ niŋ a si kara ɲoo ma, i ka a advice. Boo fanaŋ niŋ cepeeloo diyaamoo kono, a taata cepee case. Boo ɲiŋ biriŋ a ye cepee case, cepee ye a la voiceolu bee dajale le, biriŋ a ye i dajale a pareeta, a ye i send a la kewaa niŋ muŋ lafita ka futuu. A ko a ye n ko ite ko ɲiŋ mu i la friendoo ti, bari saayiŋ a jiibee baŋ a ka kumakaŋo muŋ fo nte ye, niŋ a tara ɲiŋ mu ite la friendoo ti. A ɲanta wo le ke la. Muŋ na n ko wo le ke muŋ ne la baŋ, hakkilintaŋo doroŋ ne faŋo be wo maaɲaa siifaa ke noo. Moo muŋ ye a loŋ ite a la ɲiŋ ne ye ɲoo kanu. Ite be naa duŋ na wolu teema ɲaadii le, aduŋ ite fanaŋ ko i niŋ moo le i lafita ka muŋ futuu. I ye a ke i la boo muŋ na, a te diyaa la a ye. Niŋ i la cepee ye wo kumakaŋo moyi, ite fanaŋ lafita ka muŋ futuu, a te diyaa la a ye. Moo wo moo ye muŋ je ko lafita wo le, i niŋ wo ye daŋ baŋ. Bari ite ka a fo i be jaŋ maa la, ɲapaati kunte, ɲapaati kunte, ɲapaati kunte, ɲapaati kunte. I te taa jaŋ, i te taa ɲaato, i te taa kooma. Ite tu loori doolu dulaa kiliŋ to ko buŋ, kaatu buŋ buka move. Ali na wo doolu bula, na wo doolu bondi n na kuwo kono. Afrika, ali na ɲoo kanu, ntelu le taa mu ɲoo ti. Na ɲoo sukusuku kuu kendoo kaŋ, na ɲoo keloolu bula, kabiriŋ na dookuu dulaalu loŋ baŋ, na korodaalu kono loŋ baŋ, na kafuɲoolu dammaŋolu teema, na siiɲoolu dammaŋolu teema loŋ baŋ. Ali na ɲoo keloo bula, na ɲoo kanu Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, Ala si naa kayiroo jindi n dammaŋolu kaŋ. Ɲiŋ ɲoo kele bambaloo, n be tu la ɲiŋ ɲoo keloo la fo n na baŋ, n te feŋ soto la, ite te a soto la, nte te a soto la, doo te a soto la. Bari ntelu la Afrika, niŋ muŋ lafita taa ɲaato rek, n ka lafi le ka n buloo laa wo kaŋ. Niŋ n na muŋ je kuu kendoo kono, n na n buloo laa a kaŋ. N na wo doolu bula, niŋ i ye moo je kayiroo kono, i ye a maakoyi, ali bee deŋ kayiroo ɲiŋ na. Wo le kummaayaata diina ɲiŋ ɲoo kele bambaloo ti. Nafaa te a la. A ka n murundi kooma le, a buka n samba ɲaato, nafaa wo nafaa te a la. Ali na wolu bula. So, n na ɲiŋ ne soto ka naa a fo ali ye, Furensoolu dammaŋ na hakkiloolu tu. Paa Bill niŋ musoolu niŋ wuluudiŋolu teema, kewolu niŋ wuluudiŋolu teema, i ye i hakkiloolu tu jee, kana moolu la kumoolu lamoyi, moolu ka munnu bee fo i ye, i diŋ kaari bi teŋ ne, i diŋ kaari bi teŋ ne, kana soŋ i diŋo ye ɲiŋ ke. Niŋ itelu diŋo ne ite banna la, doo ka kumoo doo fo i ma, a ka a fo i diŋo mu maŋ kuu la bi teŋ, diŋo muŋ be ate bulu, wo le worst ite faŋo taa ti. Bari i ka i ɲaa laa wo taalu ke, i kana a fo de, niŋ ite ye wo muta i la dimbaalu kaŋ rek, a te beteyaa la. So, moolu munnu ka taa moolu kaŋ, ka moolu duŋ moolu niŋ i la alifaalu dammaŋolu teema, ali na wolu bula, i niŋ i diŋolu. Ite lafi la muŋ ye duŋ i niŋ i diŋolu teema, i ka lafi ka wo dundi moo doo niŋ a diŋo teema. Niŋ i ye moo diŋo je kuu la, muŋ ye a loŋ a maŋ beteyaa, i ye a mari. Kana taa a fo a ye ɲaadoo ɲaama, muŋ ye a loŋ a maŋ tara wo ɲaama. M be wandi family kuyandi la. Aduŋ moo wo moo ka wo ke, i fanaŋ na family kayiroo buka tara jee. Because ite mu wandi moolu kuyandi la, Ala ye ite fanaŋ bula kayiroo kono. No, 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 no. Ala be ntelu bee le jaŋ, ate le ye ntelu bee naati jaŋ. Niŋ ite ko ite kayiroo je la, i ɲoŋ tanoo yaa. Niŋ i maŋ ke ko ite fanaŋ yaa, Ala te kayiroo ke la jee de. Bari kayiroo be ate le bulu, kooroo be ate le bulu, neemoo be ate le bulu. Feŋo bee be ate le bulu. Niŋ ite ɲiŋ, i ka muŋ ɲaniya moolu ye, ate fanaŋ ka wo tanoo le dii ite la. Because niŋ ite ka kayiroo ɲaniya moolu ye, a ka kayiroo dii i la. Bari niŋ i ka kooroo ɲaniya moolu ye, a ka kooroo dii i la. Yaa, bari niŋ i ye a opposite rek, ite ka muŋ ɲaniya moolu ye, a ka wo dii ite le la, i maŋ muŋ ɲaniya moolu ye, a wo dii moolu la. Ala ate mansoo ti muŋ ye a loŋ a buka jeŋ, ate be tilindiŋ ne waati wo waati. Bari moo muŋ ye a loŋ suuta tiloo, a ka feŋo bee je. I ye a loŋ moo te wo neene noo la, nte dammaŋ ne ka ɲoo neene, bari Ala nte wo neene noo la. So ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ n ɲanta hakkiloo tu la wolu to baake le, wuluulaalu niŋ i diŋolu teema, niŋ i diŋolu lafita musoolu muŋ na, moolu ali be wolu niŋ i teema, ali kana kumoolu fo munnu si a tinna ko a te possible noo la. N be ali bee kontoŋ na, ali niŋ ali baadiŋmaalu Hamza Bayo from Ɲaamina Sotokoy, Gambia. Ali si subscribe n na channel o to, more videos are coming. N be moo bee kontoŋ na, i too niŋ i kontoŋ na. Fansoolu, n be a fo la ali bee ye ala baraka. Thank you. One love, Gambia.